Lu pada kenapa sih? Ini Lu pada kenapa sih? Ini nih, Mak, dia tuh cita-cita setan. Hari begini cita-citanya setan. Iya, Jadi tadi dari itu nyalain video horor terus. Enggak, jadi tuh. Horor, horor. Nih, Iya. jadi tau gak sih Ini, aku ini. kesini nih. Iya, jadi- Karena si Tante Erni tuh Heeh. lagi pergi liburan. Orang mah lagi pandemi, dia liburan. Jadi Aja. dia minta tolong aku suruh jagain di kos-kosan. Yang kerajinan. Ada yang tahu rumah ini? Rumah setan. Ini. Ini. Bang, astagfirullah ya Allah. Allah Akbar. Lu lihat apa sih? Eh, lu ubur-ubur itu. Apanya yang diuber-uber? Ubur-ubur kunci. Mana serius lu? Tuh, ah, debt collector. Kunti. Baca, eh. Aduh ya Allah, ya Allah, ya Allah Boyan. Enggak lu. Bang, bang. Eh, Bang, jangan nyetel begini. Iya, dia bajunya nggak dicuci. Buset. Jangan yang ini. Ah, jangan nonton gitu, nah. Malam-malam begini jangan gitu. Jangan Ini kan nonton lagi gitu. viral, Boyen. Aku jualan sendiri loh. Maaf ya. Yang ini sama muka lu sereman lu. Khusus sih. Lu kalau begini sereman lu. Tahu lu. Tuh, tuh, tuh. Goblok kayak kepala itu. Anjir. Nengok. Ya Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Allahumma barik lana. Ih, pacar lu aja doang makan. Mak, serius. Itu. Ini kalau gua lihat setan. Setan Homer kali ini. Bukan, Setan Homer. emang lagi mau makan. Tuh. Aduh. Nah, ini. Nih, matiin. Deh, matiin gigi gua merinding. Gigi gua merinding. Bukan bulu kuduk merinding. Gigi gua. Oh, gigi lu ya. Sorry, sorry. Matiin, matiin. Ah! Bang, bang, Dek, bang, gantian dong, bang. Kok bisa? Ah, Gantian dong. Gantiin apaan? Gua di situ lu enak banget lu. Sini aja gua belum kelar, tahan sih dulu. Jam sewanya belum habis. Eh, jadi lu dapat dari mana nih video? Gua dapat dari ituan, Bang. Tuh. Ini. Ya Allah. Lu berani banget sih. Wah, gua. Ah, kok gitu? Ah. Ah. Bang, Eh. astagfirullahaladzim. Apa sih? Lu sih gara-gara nyetelin Ibu. kayak begitu. Enggak kan gua pengen tahu doang. Beratnya nakal. Lu. Tuh. Nyium bau enggak? Nyium bau enggak? Ih, kentut iki. Bukan, Bau. kamu kentut. Bu, mana gua? Aduh. Kayak Ayah bim bim. Eh, ambil. Udah. Udah, sekalian kenalan dong. Ya udah. Aduh, Allah Akbar. Aduh. Ah. Eh, Bang, itu. Tangan lu di extension. extension apaan? Astagfirullahaladzim. Aduh. Eh, masa lu tangan sambungan, lu rambut yang sambungan. Tangan gua mutasi. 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 Kalau mutasi. Lu mau ke bank Jangan mutasi. pindah ke sono juga sama aja. Bang Daus iseng banget sih tangan-tanganan. Lu yang iseng. Eh, tapi gue ngomong-ngomong ya, kita lihat video-video horor, gue punya cerita horor. Ah, yang bener lu. Nih kan begini nih Bang nih. Eh, Waktu itu kan gua... Eh, Yusuf, kan ditaruh bangku, lu Eh. nggak boleh duduk di bawah. Oh iya, lupa. lu kalau gitu bukan cerita horor, ngajakin main gundu. Nih, Oh enggak. lu gampang jatuhnya kayak agar-agar belum jadi. Eh, agar-agar belum jadi. Jatuh mulu. Kan horor. Ayo, Gimana? Gue cerita. punya cerita nih. Halo. Eh, Yongki, Eh, itu kan bukan Aduh, burung. merinding. udah biarin aja. Tuh kan, Bang. Aduh, aku merinding. Gimana Nih ceritanya? Ca, gue punya cerita nih. Jadi, Astagfirullahaladzim. belum kelar. Jadi gue waktu itu kan pernah nih, ada orang kecelakaan. Yang belum pernah dong, kalau udah pernah ngapain? Ngapain kita kan tahu kalau udah Cerita pernah. Kalau udah pernah ngapain? Yang Bener. belum pernah. Ini jadi ceritanya begini nih, tetangga gue nih jadi ada yang kecelakaan nih. Terus tiba-tiba, iya keluarganya tuh belum tahu gitu. Kalau orang itu kecelakaan, tiba-tiba dia datang tau nggak? Ke depan pintu, dateng dengan ekspresi datar. Lu Main rogoh aja lu. Bawaannya kayak lagi nyawer, main rogoh aja. Coba bang, lu cerita bang. Nih. Lu cerita yang kemarin yang lu ceritain. Nih, dia Bang, gua, lu cerita dong. Yang mana? Lu cerita. Iya, ini gue mau cerita. Yang kemarin gue ceritain. Berarti gue udah cerita dong. Ngapain gue cerita? Ceritanya gimana tuh? Ini yang di daerah gua lagi rawan. Ini tentang hantu sinden. Hantu sinden. Ini Sinden mana tuh Kerawang? Pacitan. Yang mana aja terserah bos. Lu mana? Pakai nanya kemana? Gua kudu nanya dulu sama dia. Nih si hantu sinden. Ini sinden matinya gara-gara Kelelek mik. kelolotan, Kelolotan apaan bang? Suling. Eh lu sini. Mohon, sinden megangnya mic. Sangkain mic, Padahal suling. Ling. terus Itu sinden pas lagi kelolotan gitu, panggung rubuh. apa bisa rubuh? Kenapa itu? Karena belum dibaut. Yang meninggal yang. Oh jadi panggungnya roboh, kelolotan suling, Terus panggungnya rubuh. tembus ke belakang sulingnya. Enggak. Rubuh dia kejeledak bang, mungkin kebentur. Akhirnya tuh gua naik ojek. Terus? Gua naik motor. Terus, Terus sindennya naik apaan? sindennya gimana? Gua tinggalin sini, saudara gua bukan apa bukan, ngapain gua ikutin? Terus orangnya gimana? Lu gak mikirin tuh sinden yang kenapa-napa takutnya di situ. Jadi si sinden itu akhirnya nguber gua Nguber gimana bang? naik motor. Oh, naik motor dua. Astagfirullahaladzim. Lu pada ngapain sih? Ngapain? Ini bang. Wih asli loh. Asli ya? Pindah ah, pindah. Ini Daripada gue kena gituan. semennya semen coran lagi. Lu pada kenapa sih? Lu pada kenapa sih? Ini nih mak, dia tuh cita-cita setan. Tadi Hari begini cita-citanya setan. Iya, Jadi tadi dari itu nyalain video horor terus. Enggak, jadi tuh. Horor, horor. Nih, Iya. jadi tau gak sih Ini, aku ini. kesini nih. Iya, jadi- Karena si Tante Erni tuh lagi pergi liburan. Orang mah lagi pandemi, dia liburan. Jadi ada. dia minta tolong aku suruh jagain di kos-kosan. Kali takutnya kamu. Bukannya ibu lagi kerja. Kamu bawa siapa gitu datang ke sini alemong. Alemong. Ya kan? Bukan lagi ibu. Hah, lu yang katanya suka bawa-bawa cewek di sini ya nggak boleh. Dulu Sekarang masih. Lu ini juga nih dia suka bawa-bawa. Nih lu juga lu bang lu. Ya, gua mau gonta ganti, sehari gonta ganti kan gua kang ojek. Oh iya benar, iya benar. Kan nggak ngojek ya. kenapa Iya, lagi iya, pada takut-takut? Cerita horor. Ece. Nih mak, tadi kan Cerita kita setan. Mak. Dia malah cerita-cerita horor terus ngeliat-liat video horor. Iya. Orang di sini tuh kos-kosan Mbak. segini mewahnya bagusnya nggak ada horor-hororan. Nggak teh. Masa sih? Udah deh daripada horor-horor mendingan ajarin kita nyanyi deh mak. Lu sembarangan. Lu kan pada cerita horor. Ini gua ada cerita ya. Ada nih. Iya. Horor juga mak. Ini ada cerita nih. Horor juga. Nih, sini duduk, Os. Ini kuat gak sini? Kuat, kuat, sertrom. Ntar kalau cerita pas kaget lu berdiri. Iya. Kan lumayan ketiban ke dia. Ya, ini cerita. Jatuh, aku mau jatuh. Ini cerita beneran. Ini cerita beneran. Ceritanya nih. Ibu pulang, Kenapa? oh, ibu pulang ngelas ya? Kenapa? Pakai ginian belum copot. Di depan gua ada gua ini Pestel. ah, pesel. Pesel mah buat jerawat. Gua kayak yang ngeliat itu tuh. Ya, takut ada nyamuk gigit muka gue. Kan sayang, Kan habis perawatan ya. Gimana bu? Aja. Ceritanya? Cerita apa sih mak? Ceritanya ya. Ini mah kalau ini real, beneran. Real nih. Jadi lagi nonton. Ini kan karena lagi masa pandemi, di rumah aku tuh baru tidur abis subuh. Abis sholat subuh baru pada tidur. Ini lagi nonton. Anak aku si Salsa yang paling gede tuh lagi video. Ini lagi bikin TikTok. Instastory. Story. Nah Instastory ini. Kita hari ini lagi nonton. Ini ono kucrut. Tiba-tiba ini kamera ke Sindang Dut, ya kan? Ke Sindang Dut, ada tangga di Sindang. Nih lu jauh banget sih rumah dia sampai ke Sindang-Sindang. Bukan di Sindang Laut Kuningan, bukan. Bukan. Di sini maksudnya. Di sini. Oh, ini sih. Ini anak kos nggak gaul, males ya? Iya kosnya tahun berapa dia? Oh iya benar. Udah gak gaul. Gua ini jangan ngomongin Sindang, Alemong aja gua masih mikir Alemong apa nih tadi deh. Ya udah lu pikir aja dulu. Gua kata ngomongin soto. Udah kan, ini kan lagi begini nih ya, lagi begini. Lu tahu nggak? Di instastory-nya si anak gue ini di handphone, tiba-tiba di tangga ada yang lewat. Klutuk. Klutuk. Itu beneran. Kok di tangga lewat punya klutuk jambu.